Natsuban ka daw. Mga yako duwa du alapad. Mga hapso. Mga hapso uhango. Natsuban ka dyan. Ari maray. Uhango. Datoy ka hasuhang kubak. Ay, pakapian ka pa ng Diyos. Ano mo? Ano man mo dugay sa? Araba, Dubai. Ansiyo, mga tasu chwa su kanakanan. Matatarag ka kanakanan. Ta 100 hapon mo. 100 ha. Ansiyo. Datoy ka abanon mo ni abutaso. Amo, machiban ka dyan. Ari maray. Paray. Sabi din ka jaya. On. Ano ka? May ako ligaya. May paso? Sige ko. Tawag. Ari misa jaya. Araba. Araba. Araba dana. Open, kaya mo lang openin. Uyod, machiban ka dyan. Maray. Dino. Do alapan. Do museum. Do ka na yan? Ba, do chwa, do museum. Mga kag-ibas? Sabi din ka jaya. Pakwan maray. May bidi pa jaya? May bidi sa pa? On. May ayutan na lang. Mabitin ka na lang dya. Di mo? May biti ka na. Do kay ban mo. Pakwan maray. Kay Si Ban Spear mo kasi nasinto. Mga ikaw ako. Mga hapakos uha mo. Mahay ka? Sukuman? May anak ng Chelsea. Ano? On, uha mo. Ganyan siya. Do ka na yan siya. Pero mga hapsa day, may mga hapsa day, so, ano? Tumaray eh. Gusto. Nauri, tsakay ko bata ng mo. Maray. May, Machiban ka ba dyan? Pakwan maray. Jesus mapo. Chita-chitahin ka nung ango. Inyapan mo ah. As kan nana, as kan tata mo ah. Babaya. Manghap ka ba? Dyan na pa uri. Manahos ka lang. Manahos ka ba? Ha, apon mo na na lang. Tsakay ko ama manahos. Takwan ango. Mga ako do chwa, do alapad, manghap sa uhango. On, manghap sa uhango. Ma pa rin? Ay, Diyos mamaras. Hindi mo, machuban ka pa. Uhango? Jaya? Ari ka? On. Uhango. Mas de puri? Ari pa bunga na? Yes, mama, hus uncle. Ano, ito. Yan. Uhango. Yung prutas po, yung kulay orange. Opo. Uncle, just mama hus. Ancho. Machinom ta. Uhango. Nauri, nauri. Ari mo na ba yung subo nga, no? Kulay orange. Mayam ta? Kaya kumayam. Kumayat daw. Ma? Tsaki mo kumayat daw? Kaya kuha kumayat. Imo. Manchita ta suango. Matarakararahan. Datoy ka. Matamo. Ba't ako Jimo, machupan ka ba jakin takwan maray. Maray su chwa. Su uhango jaya. Jaya ko kumayat. Papari na patakwan am. Machitarek. Uy, tutulo. Tutulo. The orange. Wala pa. Ari do daw. Pen ko pa ni Diyos. Ubaasa. 827, 827. Jararaku ako. Jararaku. Jararaku nuuhango. Marahmat Sancuri sa daw. Aku yang mata mo jatay ka. Marahmat Sancuri sa daw. Cuban mo. Diya sa lausaw no tao, pinakadabdab no tao. Dauri oh. Ari dauri. Uhango. Manghap ako. Imo. Tsaka mo manghap. May pango kumayat dauri. Icha na ba merienda? Mas da puri. Mayayo umba. Mabana ako na. Arupaw dauri. Ang bawat kaya mo do itbod? Itbod? Mayam? Umba. Ari maarai. Uy, baka. Ari baka dutuhos. Picturean mo ba kaya ya? Sana may tanana. May tanana. Sa kumakikuwa, tarabi kaya water. May pangot may bidi daw. Arabaw ango, sakayan. Okay lang, mayang tanana lang. Jesus mapo. Mawati, aba, mayayo lang. Nakundi, nangaya ko daya, nayayo ako na na. Naggatos ako kasi bumutol. Pero inayaya ko na lang ng bahay. Jesus mapo, dya pakasim mo. Ba't ako anay na ito, bukol ko. Kung inayaya ako na lang. Ang kamay tigyang ka. Dupasay. Pagkita ko dupasay. Uhango. Daw. Daw. Acho. Ay, ito diaya. Jararaku. Manghapta. Orange pineapple. Lausawan hapon, Maya. On. Marahmat Sancuri. Ba? Yakin na. On, ichan naman do si Charawaya. Yakin hapon. Lakanan ka! Abo na ako to! O kano naman si Charawayam, ituro mo pa diyaman. Alangan! Hoy! Kanan mo sabay! Ah, may uhang oh. So ango, dito kay. May pango ya. Marahmat Sancuri. Sorry pa daw at Ari, lukoy mo? Lukoy na ng sirventa. Tapyan. Ikan mo rin! Tapyan mag-agtos. Etong nang kusilyo. Awa ka ng hap. Kinawayakan ko. Nyaya na. Marahmat. Jarahmat. Marahmat Sancuri. Uy, jarahmat na niya. On, gusto. Jarahmat Sancuri. Ari, mavi, cute. Rabbit. Kung nga pa kung asapa. Nadimanda na. Ang marahmat. Ak may miyan pa ko sa Jaya. Ay, ito Jaya. Hindi ko maabot. At duri, apat. Dadima. Aba at abo aba. Tatlo maparinda na. Tapian ang ipabuya do tawu-tawu do pangabangan. Ang uo ka na kanan jaya do Batanes. Kawan ka na kanan rin pero maparin so ang gagan ng. Duirahon lang. Duirahon lang? On. Kaya ka nagsaya. Okay. Ka nagsaya kaya? Kaya? On. Kaya? Ba duirahon, duirahon. Apa rin nagbado ko dit na. Takwan ang. Basta ma pa rin ako. Alam mo ba? Patakwa ba may pango i-explain yun mo. Dabay ka! Pagpaganin mo itong Pagpagan maafakan. Pagpaganin mo itong sentro. Pagpagan maafakan. Mayang tam. Ay, ito ko na maava. Maava na jaya. Pagpagan mo pa akin. Yep. Hindi ka man siya dapat kaya. Marahmat Sanchuri. Baka yung pilitan mo Pinuspusan ko dana. mat na ya. Pagpaganin. Pinuspusan ko dana. Ah. Ay, hapan mo. Ba. Mahirap. On. Yakan. Ito, kaya, kaya. Chapatak mo? Kapan mo? Uyod. Magagtus ka daw. Oops, mata-mata mo. Madala. Baka na may siyadong matak ko sa. Uy. Tama mo yan. Tama mo yan sa. Kabuya mga bawo kabahayan daw. Ako tama mo yan. Ladwa lang. Maparinda na. Ladwa lang. Takwan marahmat sanctuary. Paulit-ulit siya. Tara. Apa mo saya? Betul? May bidita na. Do kabahayan taya. Bye-bye! Bye-bye, sentro. Ayaw mo sentro. Sentro abaya. Bigay sa sentro. Sentro, tingnan. Nyaya, nyaya na ng museum. Ari pa. Gaya kami na ngayon na ito. Ari pa tawo-tawo, doy rahim. Mga pa rin tao sumundat. Ano uya? Ang batadagyakan bawal kay sundot. Tana, mga itanad pa eh. Kakuya, bang may sundot ako daw? Pabalik lakan dugagan. May sundot ako daw. Matakot awal kumabi. Matakot. Sorry. Pabalik lakan dugagan. Ha? Mga itado alapad. Dodo? Dodo. Maki ka pa. O mabana ka na. Ba? Eh, mabana ka na na? Ba? Ang gatapas Ang ora da na. Ang oras na ka. Ako? Ang ora da na si Changuryaw. Alangan, mako. May tadubasan. Man, kita taso ango. Sakayan. Yatoy ka! On, tapian ango, mabana tapava. Na! Yeah. Jaro buyit oh. Buyit buyit. Buyit buyit duhan hit. May bidita na. Bata mo may kita taso. Gati ka. Takwan, takwan. Bata mo dyan na may bidita na. Kasi? Tapos changuriyaw, tsakay mo. Tsakay mo pa mga ito. Dudaw. Gasgasin. Hoy, hoy, gasgasin mo. Down, down, down. Hoy, hoy, hoy! Pagatos! Tawon daw tawo. Iban mo. Hari pa tawo, on. Hari pa. Yan pa, guardias kan. Asa ka tawo. Ang pero, konti siya lang pangay siya daw. Tinutong ako maya. Ay, dito. Saya, malayo. Apo, ang, ay, hindi na dono. Malaysia. Ika. Ari kuweba do daw. What? Chiban mo. May akit ka pa siya. Ari kuweba jaya oh. Apa rin sumundap? What? Apa rin sumundap daw? Makay sa ko ulit doon. Yan ang Ay. Ang masaya sa inyo dudo. Ba? Ango lang. May hindi ka pa tumalayo? Iwangan ko lang ya, tapian ang ipabuya do. Tawu-tawu do pangabangan. Bye-bye ka! Bye-bye ka ulit. Alam mo si DJ. Ang abutan si DJ ha. Ang hapan mo pa asaya. Ngayon ko'y asaya. Marahmat na nga. Oh, may balita. Diyakan din ako dadwa. Hapan ko na lang cellphone mo. Ay, hawakan ko na lang. Hawakan ko. Ba. Yatoy ka. Hawakan ko lang. Kaya... Ito ko pa may vlog. Yatoy ka. Ano? Mabili ka pa sa tangka. Ha? Ay, hindi. Ay, tita. Nanghap sa uhang mo. Tuba-tuba. Okay. Tuba-tuba daw to. Pakuluan mo? Opo. Sige, tita. Doon po to galing sa Alapad, doon sa, ano, sa may tapat ng museum. Kanan po, ichiyori, ha? Again, kanan mo di? Tuba-tuba. Tuba-tuba, yeah. Pero kanan. Tuba-tuba uridu atabo aganit. Yung pagbasa. Listo, listo. Listo, listo. Anchaw, iwangan ko pa ya do vit. Mga pa ko su lokoy. Iwangan ko ya. Mama rin su tuba-tuba. Bubuksan ko na. Wala yan. Tuba-tuba daw pala to sa kidney. Sabi ni ano, nung nanay ni Angela Batin. Nakasalubong ko sila, sabi gamot daw to sa kidney. Kukuha din daw sila nito eh. Sinabihan daw sila ni Mary Joy na ano, kumuha sila dahil gamot daw sa kidney. Ibibilad mo na sa araw yung loob. Wait, mo do barangay ha? Ipangay ko do ango. Ipangay ko do ururan. Ipangay ko do ururan ni ango Lolo Pablo Caballero. Jaya, jaya. Ari lokoy daw. Ururan. Iyakan daw na. Iturok mo jakon. May pango iwangan niya. Do chwa, do tukos na. Do huvok. Do huvok no pandidyoan. Uy! Maano yung ano mo, tanuro mo? Yakan din nataga ko. Ako lang tataga ko. Ayan, yaya. Abo magalaw-galaw puno. Do huvok. Huvok no tos. Yakan na niya. Yaka. Paringin mo. Kanan mo. Isa gumagalaw. Kanan mo. Kanan mo. Good idea. Kaya? Kadakdakan mo? Yakahan na niya. Yak. Yakan. Oops, oops, oops. Yakan. Kamay mo, Fede? One. Nabuya. Fede pa buya ulo mo? Uy. Nawali niya yung angot, tuba-tuba. Ipabilad sa araw. Tapos, gagawing gamot. Gamot sa kidney. Uhango. Tinatawag nila uhango. Uhango ng ipatan. Ah, napakaram. Masuyot ta na. Ay, pakaroon ta. Yakan kuchilyo. Nyayaw irahon nga. Oops. Ibibilad sa araw. Ang kakuhatan? On. Mamarinsu tuva-tuva. I. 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 Kada mo na niya. Ah! Da. I. E. I. I. Wa. I. Wa. Wa. A. Ang pangayon. Pa-exan ko kasi, pa-exit. Pa-lord ko kasi. Lord! Di ba mahal pa birthday na ya, Lord? December 25, Christmas Day. Christmas? Birthday na? On. May gaya si Tita Liz. Ang Christmas. Ang birthday na ba? Birthday na ba? Bilad natin sa araw. Mapalinda ng dry ah. Pwede yung hapon? Iwan na lang natin dito. Ha? Iwanan na lang natin dito. Ano niya? Umba. Tuba-tuba. Na? Na, tuwing... Pwede, tsaka ko kakanin. Ti, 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 ti.